Radio Polonia nadaje audycję w języku Esperanto. Radio Polonia audigas el sendon en Esperanto. Tre core bonvenigas vin, gesignoroi, mercrede la 16 de februaro, Barbara Pietrzak kaj Mirada Szwedo. En mia hodiaŭa magazino Pollando hodiaŭ ni aparte atentigos pri la problemo de la drokuzado en Pollando. Komence ni petas aŭskulti aktualaĵojn. La vicmarŝalo de la Sejmo Donald Tusk opinias, ke Pollando devas klare deklari, ke ĝi malaprobas la rusan pritakson de la historio. Tusk referencis alla contraudiroi ligitai cun partopreno de presidento Kwaśniewski dum la solenadoi de la sesdekada preveno de la venko super fascismo, okazontai la 9 de majo en Moskvo. Li substrekis, ke ciu okaze ni devas memorigi, ke la 1945 jaro estis por Pollando la jaro de granda tragedio. Lia opinie Rusujo devas deklari, ke ĝi nuligas la pakton Ribbentrop-Molotov, surbaze de kiu la Hitlera Tria Regno kaj Sovetunio en septembro de la 1939 jaro konkeris kaj anektis Pollandon. Debatas la Sejmo. La deputitoj aklame proklamis la rezolucion okaze de la kvincenta naskiĝdato reveno de Mikołaj Rej, agnoskita kiel la patro de la pola literaturo. La rezolucio substrekas, ke Rej en sia verkado ĉerpis el la granda kaj universala tradicio de la eŭropaj penso kaj literaturo, sed li ankaŭ reliefigis la polan kulturan apartecon kaj nacian identecon. La Sejmo estas voĉdonanta krome pri la registara projekto de leĝo pri la publika helpo kaj restrukturigo de la establoj de la sanservo. En la tuta Pollando protestas mercrede la sindicatanoi de la Sanservo contra la proponata de la registaro legio pri la publica helpo cae restrukturigo de la Sanservai establoi. En quelcai polai urboi oni malsat stricas. La presidento de la civitana platformo Donald Tusk opinias che la proponoi de la San Ministro Marek Balicki povas causi katastrofon en la Sanservo. Aliflanke la sanministro asertas, ke la proponata leĝo ebligos al hospitaloj pagi ŝuldojn kaj ĉesigi ilian ekzekvon dum la restrukturiga tempo. La ŝuldoj de la hospitaloj egalas al preskaŭ 6 miliardoj da zlotoj. Merkrede oficiale ekvalidis la tiel nomata protokolo el Kyoto, la internacia interkompreniĝo kiu celas ĉesigi la procedojn de la tutmonda varmiĝo ĝis la 2012 jaro pere de limigo de la emisiado de la tiel nomataj varmigaj gasoj je 5,2% rilate al la stato en la 1990 jaro. La protokolon subskribis kaj ratifis 141 landoj, inkluzive de Pollando. Ne subskribis ĝin Usono, respondeca pro 40% de la monda gas emisiado en la atmosferon. La centraj solenaĵoj ligitaj kun ekvalidiĝo de la protokolo okazas en Kyoto, Japanio. En ĉiuj lernejoj en Suvalki-regiono, la orienta Pollando, kie en plimulto loĝas la litova malplimulto, lernantoj solenas la 17. datrevenon de la sendependeco de Litovio, akirita en la 1910 jaro. La solenaĵoj okazas en la elementaj lernejoj kaj en gimnazioj en la komunumoj Sejne kaj Puisk, kie oni lernas litove. Oni asertas, ke en Pollando loĝas dekkelkmil personoj de la litova nacieco. Tamen laŭ la lasta ĝenerala registro litovoj konsistigas neplenajn 6.000 personojn. Drohobyč en Ukrainio omaris mercrede la memoron de la antaŭnelonge mortinta profesoro Władysław Panas, unu el la plej eminentaj ekspertoj pri la judaj vestoj en la pola literaturo. Li estis la prezidanto de la internacia konsilantaro de la Muzeo de Bruno Schulz en la loka universitato. Kvartagojn antaŭ la morto la universitato atribuis al li la honorofican doktortitolon.
Veter informo, mercrede en Pollando estas nubece cae nejas loce intense. En la oriento povas aperi heligioi, la temperaturoi varias inter minus 1 cae plus 3 gradoi. Ventoi estas malfortai cae moderai shangigiantai. Parolas Varsovio en Esperanto, ni daurigas la programon per la trarigardo della gazetaro. En Pollando ne silentas ehoi de la lasta declaro de la rusa ministerio por la exterlandai aferoi, en kiu oni povas legi ke Pollando pekas plendante pro la difinoi de Jalto konferenco, ĉar ĝi dank al la konferenco rezultoj reakiris novajn teritoriojn en okcidento. La declaro evocis disputon, audigis vocioi che presidento Kwaśniewski devas boicoti la maiain solenadoin de la sedecada treveno de la venco superfascismo ocasontain en Moskvo. Sed ne mancas ancau la opinioi che la pola presidento devas ilin partopreni. Polaj gazetoj inter ili Życie Warszawy, Rzeczpospolita, Gazeta Wyborcza kaj Trybuna prezentas ĉi koncernajn opiniojn de konataj politikistoj kaj politikologoj. Laŭ Grzegorz Kostrzewa-Zorbas, prezidento Kwaśniewski devas veturi al Moskvo kaj prezenti tie la eventojn de la dua mondmilito laŭ la vidpunkto de Poloj kaj plimulto de Eŭropo. Li devas memorigi la pakton Ribbentrop-Molotov, dispartigon de Pollando en la 1939 jaro kaj ankaŭ tion, ke kune kun la eniro de la Ruĝa Armeo en Pollando finiĝis demokratio. Li devas ankaŭ rakonti pri la procezo, kiu alkondukis al la tiel nomata Jalta Ordo, kaj esprimi la konvinkon, ke neniam ĉio ĉi ripetiĝu. La pola prezidento devas ankaŭ atentigi, ke poloj interpaciĝis kun rusoj kaj germanoj en la nomo de la hodiaŭo kaj estonteco. Kontraŭuloj de la prezidenta partopreno en la majaj solenaĵoj en Moskvo en Rzeczpospolita argumentas, ke tie Pollando rolos nur kiel specifa fono, ĉar por Rusujo la plej gravaj estos la ĉeestantaj tie gvidantoj de Britujo, Francujo kaj Usono. Tiamaniere oni festos la naskiĝon de nova divido en Eŭropo. Krome la ĉeesto de la pola prezidento dum la malkovro de la monumento omaĝe al la kontraŭhitlera koalicio, en kiu videbliros figuroj de soveta, usona, brita kaj franca soldatoj, dum mankos la pola, nur sanktigos la malsaman politikan interpreton de la historio, asertas Marek Cichocki el la Europa Centro. Rusoj klarigas, ke malantaŭ kvar soldatoj estos obelisko simbolanta un organizon, tiel do ankaŭ polajn soldatojn. Trudiras tamen la demando, ĉu la polaj soldatoj batalantaj sur ĉiuj frontoj de la dua mondmilito ne meritas ion pli ol uno simbolon en la muzeo de la dua mondmilito en Moskvo, demandas Rzeczpospolita. Gazeta Wyborcza memorigas pri la naŭdekkvina naskiĝda treveno de Irena Zendlerova, kiu savis kontraŭ la ekstermo 2500 judajn infanojn, elkondukante ilin el la Varsovia getto. La gazeto memorigas, ke ŝia dum mondmilita agado estas konata kaj rekonita en la lando, kie kreiĝis pri ŝi du dokumentaj filmoj kaj estis verkita libro kaj ankaŭ en la mondo. Unu el la savitoj fare de Irena Zendlerova, profesoro Michał Głowiński, nomis ŝin laika sanktulino, atentigante, ke dum la milito ŝi senĉese riskis la propran vivon por savi ne nur judajn infanojn, sed ankaŭ plenkreskulojn, serĉante por ili ankaŭ laboron kaj azilon. Parolas Varsovio en Esperanto. Nur post kelkaj tagoj ni solenos tagon de la gepatra lingvo. Diversmaniere oni klopodas tiun ĉi tagon soleni,
Exemple dudek unu polaj lernantoj el la kolektivo de la General Clerigaj Liceoj en Szczegom en la Malsupra Silesia Vojvodio last marde entreprenis la provon starigi novan Guinness rekordon pri la leciono dauron koncerne la polan lingvon. Gvidas ĝin konsiaj lernantoj juna pola filologo, kiu dum la okupoj decidis ripeti kun volontuloj la ĝis nun lernitan materialon. La leciono daŭras kiel dirite kaj laŭ premise ĝi finiĝos vendrede post 72-hora aktivado de gejunuloj. La ideon lanĉis lernantino de la lernejo, sed la preparoj daŭris unu jaron. La antaŭa rekordo apartenis ankaŭ al polaj lernantoj. Kaj tiam temis pri la lernado de la pola lingvo dum 66 horoj kontinue. Tiel amuze pri la gepatra lingvo konceptis junuloj en la sudo de Pollando. Aliflanke varsovianoj havas la unikan ŝancon la unuan fojon aŭdi la lingvon de Eskimoj en la prezentata de la plej proksima vendredo filmo Atanuriuat rapidkurulo. La reżysero de la filmo Zacharias Kunuk, kiel vefton de sia filmo prenis la malnovajn eskimajn legendojn, kaj la dialogoj okazas en la lingvo de la originalo. Tute serioze al la tago rilatis UEA, kiu pretigis por okazan deklaron pri la tago de la gepatraj lingvoj, kiu pasos la 21 de februaro. Kiel ni legas en ĝi, la Esperanto-movado partoprenas ankaŭ ĉijare la festadon de la Internacia Tago de la Gepatra Lingvo, gvidatan de UNESCO, kiu ĉijare aparte altiras la atenton de ĉiuj je la brajla skribo kaj je la signolingvoj. Tiuj formoj de la komunikado ankaŭ estas esprimoj de apartaj grupoj, kiuj ĝis nun estis multe ignorataj. Same ignoratei estas multe lingvoj ne apartenantei al ekonomie aŭ politike fortej grupoj, ni legas en la deklaro de UEA. Ni reasertas per la tuta forto, pri kiu ni disponas, ke politiko de komunikado kaj evoluigo, kiu estas indiferenta kaj ofte rekte malamika al la lokaj lingvoj, kondamnas al perforta kaj antaŭtempa formorto, la plimulton de la lingvoj de la mondo kaj la kulturojn kunligitajn al ili. Ni alvokas al ĉiuj registaroj de ĉiuj landoj kaj al ĉiuj homoj sekvi la rekomendojn de Unuiĝintaj Nacioj, de UNESCO kaj de la plej elstaraj pensuloj, kiuj agnoskis, ke neniu reala edukado eblas per fremda lingvo, kiel laŭvorte diris Gandhi. La internacia lingvo Esperanto estas lingvo por uzado nur en internaciaj rilatoj, kiel neutrala maniero komuniki sen altrudo de la propra mondrigardo al la aliaj homoj. Tial ĝi protektas la pluekziston de la gepatraj lingvoj, kies funkcion ĝi ne celas transpreni, kiel daŭre faris tra la tuta historio kaj ankoraŭ nun faras naciaj lingvoj, kiam ili estas uzatei por internaciei rilatui. Pro tio, la Esperanto-movado festas kune kun UNESCO la Internacian Tagon de la Gepatra Lingvo, kiu estu ankaŭ okazo por festi la sam valorecon de ĉiuj lingvoj kaj de ĉiuj kulturoj, kaj la internacian komunikadon surbaze de egaleco kaj reciproka respekto. Tiun ĉi deklaron subskribis komune UEA prezidanto kaj prezidanto de LIBE Renato Corsetti kaj Todor Speckman. Por aparte solemni la tagon de la gepatraj lingvoj, esperantistoj povas utiligi specialan afiŝon, kies skemo troviĝas en la tototopaĝoj de UEA. Parolas Varsovio en Esperanto. Pollando hodiaŭ.
bonvenon en nia laŭvica magazino. Ni revenos en ĝi al grava diskuto pri la drogouzado, kiu diskuto daŭras en Pollando. Ĝia ĉefa demando estas, ĉu leĝe puni aŭ ne pro la posedo de etaj drogokvantoj. Sekve ni parolos pri tio, ke pro hasta vivo ciam malpli facile estas trovi vivkunulon. Tial crescantan interesigion juas servoi de svat oficejoj. Kiel niam informis, en Pollando dauras discuto pri la propono de leg amendo concerne la contraubataladon de la drog uso. Aktuale validas leĝo el la 2000 jaro, kiu premisas sen esceptan malpermeson posedi drogojn kaj antaŭvidas punojn eĉ pro posedo de etaj dozoj. La projekto prilaborita en la sanministerio antaŭvidas inter alie, ke kvankam drogo posedo daŭre estos kontraŭleĝa en Pollando, tamen oni rezignos pri punado, kiam temos pri negrandaj kvantoj de narkotaĵoj por la propra uso. La ministerian projekton de la leĝo priopiniis interalie psikiatria kaj neurologia instituto. Laŭ ĝia reprezentanto doktoro Jacek Moskalevič, la nova leĝprojekto estas ĝuste direkta. Lia opinie ĝi avantaĝe influos la vivon de miloj da junaj homoj minacitaj per malliberecpuno nur pro tio, ke ili posedas aŭ uzas drogojn. Politiko rilate drogouzon devus konsisti en la streboj refoje logi la junajn drogulojn al la socio, anstataŭ ekskludi ilin. Kaj tio laŭ Moskalevič akordas kun solvoj, kiujn dum la lasta jardeko oni akceptis en plejparto de la malnov-uniaj landoj. Kiel tamen montriĝis dum la publika debato organizita de la sanministerio aŭdiĝis multaj voĉoj kontraŭ la amendoprojekto. La ĉefa riproĉo koncernas tion, ke rezigno pri punado kaŭzos rapidan evoluon de la vendomerkato. Ĝi malfaciligos krome persekutadon de drogovendantoj, kiuj povos facile aserti, ke ili disponas pri nur eta quanto por la propra uso. Krome la rezigno pri la punado kreus strangan situacion, en kiu io estus samtempe malpermesita kaj permesita. Aldonendas, ke dum la debato la leĝ amendon kontraŭis junularaj dekstrulaj organizaĵoj kaj ankaŭ organizaĵoj, kiuj membrigas gepatrojn de junaj droguloj. Simptoman sintenon manifestis reprezentantino de la societo Monar, Danuta Viviura. Ĝi konstruis en Pollando ampleksan reton de kuraccentroj por droguloj kaj havas grandajn spertojn ĉirilate. Laŭ ŝi, ankaŭ en ĉi tiu medio regas malkoheraj sintenoj rilate al la problemo, ofte depende de tio, kie oni laboras. Alimaniere pensas organizanto de junularaj kluboj aŭ tiel nomata stratlaboranto. Alimaniere rezonas tiu, kiu helpas al familioj de droguloj. Alimaniere ankoraŭ tiu, kiu gvidas tranoktejojn. Tial, ŝia opinie, necesas daŭre diskuti por precizigi, kiam kaj kial en konkretaj kazoj oni rezignu pri la punado. La debato en la sanministerio kvankam publika kunvenigis grandparte homojn, por kiuj la narkotaĵoj estas ĉiutaga profesia problemo. Tamen grava faktoro aktuale estas ankaŭ tio, ke la pola socio kiel la tuto malfavore rilatas al la amendoprojekto. Laŭ sociologiaj esploroj menditaj de Rzeczpospolita evidentiĝas, ke 80% de la enketitoj deklaras sin por senrezerva punado eĉ pro posedo de etaj kvantoj de narkotaĵoj. Komentante tiun rezulton, sociologo Edmund Vnuk Lipinski atentigas, ke tio atestas pri la ekzistanta sento de senpovo.
Severain legioin oni postulas tiam, kiam oni rimarkas ke la ŝtato ne kapablas regi iun problemon. Krome la pun postuloj rezultas ankaŭ el la sento esti minacitaj. Sed samtempe tiuj rezultoj signifas, ke la drog-uzado konsistigas gravan socian problemon. Malgraŭ tio, doktoro Jacek Moskalevič el la Psikiatria kaj Neurologia Instituto asertas, ke se konsideri diversajn indicojn, Pollando reprezentas aktuale mezan Europan nivelon, se temas pri la uzo de narkotaĵoj. Leĝajn solvojn necesas do bone pripensi, por ke ili ne grandigu la problemon. Anstataŭ ĝin solvi. Ĝuste tial tiu publika debato havas grandan valoron. Multaj personoj destinas ĉiam pli da tempo al profesia laboro kaj okupoj, kiuj helpas evoluigi personecon, sed la kosto de tio fariĝas ŝrumpiĝanta privata vivo. Al tiaj homoj estas malfacile renkontiĝi kun konatoj, societumi por la societumado mem. Tial ankaŭ vivkunulon estas ĉiam malpli facile trovi. Tiu ĉi fenomeno estas notebla ankaŭ en Pollando. Tio estas videbla en geedzigaj oficejoj aŭ pli simple dirite sfat oficejoj. Iam iliaj ofertoj interesis antaŭ ĉio maturaĝulojn, homojn pli ol kvardekjarajn. Nuntempe ĉiu tria persono, kiu serĉas vivkunulon helpe de faka oficejo, apartenas al la aĝogrupo de 23 ĝis 30 jaroj. La existon de tia speca tendenco konfirmas socipsikologo Janusz Czapiński, kiu atentigas, ke poloj, czerpante modelojn el aliej okcidentaj socioj, ĉiam pli ofte serĉas fakulojn, kiuj okupiĝus pri diversaj aspektoj de ilia vivo, inkluzive la plej privatan, al kiu tutcerte apartenas formado de ligoj inter viroj kaj virinoj, inter geuloj. En Varsovio aktivas nun momente naŭ geedzigaj oficejoj. Unu el ili fieras pri okazigo de 14,000 geedziĝoj. Kandidatoj devas plenumi tre detalajn formularojn. Oni demandas en ili, ĉu partnero devas esti kompetenta pri kuirado, kiel ŝi aŭ li aspektu, sed estas ankaŭ demandoj pri religio kaj seksaj preferoj. Tia speca enketado donas rezultojn, ĉar statistike paroj geedzigitaj fare de fakuloj divorcas duoble malpli ofte ol paroj, kiuj renkontiĝas senpere. De kelka tempo la agadon de geedzigaj oficejoj subtenas komputiloj. Specialaj programoj helpas kompari donitaĵojn. Laboranto de la plej longdaŭra Varsovia oficio asertas, ke dank'al tio pli ol 4 el 10 klientoj ĝuas poste feliĉoplenan geedzan kunvivaron. Julia estas tre okupita juna virino. Ŝi verkas doktoridan disertacion kaj multe vojaĝas. Aliflanke ŝi ne volas vivi sola, kaj tial ŝi decidis utiligi servon de geedziga oficejo. Samtempe ŝi malfidas al la interreto. Iam ŝi provis ligi konatecon tiamaniere, kaj ŝi ege seniluziiĝis. Viro, kiu ŝajnigis sin interesa kaj bonaspekta, montriĝis tute alia. Ŝi do decidis meti siajn aferojn en la manojn de fakuloj. Kvankam tiu ĉi serĉmetodo certe ne al ĉiuj plaĉas, homoj kun forta tendenco al racia pensado vidas ĝian utilecon, kaj ne gravas, ĉu iu kredas pri amo ekde la unua rigardo, ĉar se okazoj por interrigardoj, liberaj je profesia taksado, estas ĉiam malpli oftaj. Certe valoras provi ion malpli romantikan, sed donantan esperon pri romantiko en la caso de ĝusta trafo. Finiĝas siam nia nunsemajna magazino prilaborita de Vojtek Usakeviĉ, kiun li kunprezentis
Kune kun Barbara Pietra kaj Milada Szwedo. Finiĝas ankaŭ nia nuna Esperanto-elsendo el Varsovio. Ni proponas renkontiĝon denove, morgaŭ samhore. Dume ni diras al vi ĝis la reaŭdo, karaj geaŭskultantoj. Multaj homoj strebas al povo kaj al mono, tamen daŭre sklavas por ĉeso kun ordono. Kvazaŭ ili estus bastita de bastono, mi pli volas esti vagabondo. Vagabondo, partaj unuj klaĉas domon en kamparo, aliaj nur gajiĝas per fumo de cigaro. Io esercio amo persona de guitarra. Mi libone è tu vagabond. Vino in la malnova mi forgete si amperci. Da ne io au lavoro ci un regis la horloge. Cai veri tenis mi shanghe contra stantia. Cai nul tui. Grado della suno testas mi. Em luna lo. Granda arte clara, faccio de pupa, hai che ti mantieno conciaio de pupa, ili estu inter, ben fica alto nal. Dici di donna se tu vagabond, sulla sciolta il cugia sulla esa strocadon, la plei luxa ascio ebbe esta flaco sente, dricia mia metta surto facle che la tuta se. Aternda vinto plua no consuno en mafe. Schuldoi en la banco, gis fino de la vi, nur pro collectado de modelo como ti. Ciu in ia sonia so propra persecni. Kai, mi plei bono restu vagabond. Mi plej bona restu vagabond, mi plej bona restu vagabond, libera tu, sub la suno. Atendu, atendu, ĉesu. Diru al mi, kio okazos. Lei proxima marco. È il momento di dirci un altro. Mi è stato proprio pronto al segmento. So, è adesso a sé che per giù non ne parlo. C'è Marco Caian. Ma invece, casa Rio. È bello. Sì, è bello.